kanju kerapen ke kempon la sobuthala kerapen ke kempon alam ke lalo nilitum song throp hele chirung derapi nilitum kelong nang ya pai podo anda government along kache phajun je pansi kerap ke kesenglo la pen nilitum tani thepi dolang tum kan nang claim pi pame nang gampi pame popo la pen unan kelang duta claim lo la pen une pece pecata dono sitame nilitum yen pen ningwai e la pen pinimitum dat meeting ke donan ko alam theta alang tum kelang une ana dima bangke nilitum ta celang konpo western bienglong iska bienglong ko lama belo la so pansi nitum pini lagan so mai bang ngom tanan claim do nan ko an pen ke lalo mane kerap to bantani ditum ta tuni ritum bangke hala jituni ki kelong nangji hala check kelong le tu la pen salary kelong le tu keceng ta long le pin na tu la tum ta bang trip ho ta hala tum ta cuma su pena la chala tum sa pa tame alang le tu pen claim pon tu pa me bu tini tum pen ning thela la pen ka velo autonomous council pen kipipo suri poket batang kata keceng long po apilong dun dede keceng long le de apilong tulok la sila so po tame alang le tum puthot hala dak che pai tampe ko pipo silong le den na la so bangta kapalong e je pansi kerap tum pan suning rilo atheke alang le tum long se ang tonalis do la danil tum bang kon ma kedas alis la tumalong sido la salang lu tum pan ke ni tum ke atau kan du ne thek lu salang tum masih ri pen titip ke cek toilo mati ni tum kan kapaklem pan ke toilo sia ini ke jong dama te ba ni ke chining te osomar tum pen alis ke do bang trip ho ba ke silari ke long le dolang la pen suri pokera po council pen ta ni li jini ram pen ke bang thong kera clean ke thom ne dolang atum ke long le de do all kedar ke nilitum pen kan nili ke chini dama te ke la ke sita apai kapre tu bang kinsta nili pen nili jungjung ke chini dama ke kadu ke west east pen la song throp pen ke bang haru kre sit ke la so apia pang sit do athe ke guwahati pen ache ke long leta claim po pilong thulo aku claim bolong tulok mane abatai sinang pi la so cheke apang dipu hud asam pilong lapen tongka long asam pilong lapen guwahati long asam pilong lapen jungjung ke damanta la son che hang namong lo la pu pen paru pen ke bang haru ke sirkat tipo ka long sidopo ni kita po anti poda ke do te ni le rista maintain bali na gs do chairman do hala tu maintain ko tame ni le chinia te ke bang haru ke sirkat so long lam sidopo lalo kera patung banta alang litum phat ning koi pen ning kang le pele ni tum so kam claim kali thela litum ki une ana kam ni tum ta chera pun po la pen alang tum no sini tum ta pidi sore son surya ki sung talang tum no sini tum ta chor tu dam ji asalang ning tome ni ning thelo chalang to ni tum banta ning wan elok sini thelo asi kado yo tame nali tum banta ni tum la so program no keceng pen non jugu an na che patu dun po nang tum kado ba channel banta ni di kwete ke lo se bang ti po bang consider ke batali tu yen pen suri ni kan sama ka dom palse ni something to dom saro April ciklu ningkan suri hinira sur ingkorapo pini nili tong sekot pen cadres meet mate cadres and officer meet mate consultative meet ki binang ko kalang theke la hello kedam tem nili tong song throka hin pen e kot cek dok det pen api nilitum osomaratum deprive et asong si nilitum cetheglong lasi lahaya somaratum ta nilitum asong thakha ka future doko kajo nilitum ta alang ni jumpan ma thapen pang room pen jingki jingwaisi pini tong sekot pen meeting phapona koklo bang so meeting along chorore ne nangkacheratun district administration District Commissioner West Karbianglong Hamren Lapen ilitum kacing honai lasi nang litum kecengsi media tu mapansi nang coroi glo ate pinia meeting Allah makam nang litum Karbianglong atau kan nota kaca tangpon popusi ning thelo lasi pini meeting ka thajo
nilitum keraba song mate karbi ex revolutionary United Forum apan kopine kapa sumji mate kopine ini joy laputawe sitame nilitum akedar satum di prime ada jok nilitum along wang pen nilitum bang jumeme junono nakipu mate kaceca kone jok muni datum ading pung lote pude ason puson taksi nilitum bang nakipu ajok si nilitum kaceca kone si bini bangsa amai ke hai nang kok lasi kera pasang atum nang litum ta klaim pame dam pamenon arda mehir jumena hang piglo an sose pirthe ruretik longle ruretik nang litum ta kapaprang ponpen osomara tumpam keja pon pame ji phansi arda mehir jumena hang piglo lasi kedar satu mantra bangso amidia true family pachini kangtung ke lapo hello mohajong SP sir lapen DC sir atum ekethan ki mumate komane jong si rehab kelong leleng lapen stipend lapen ke council long pen akirab long leleng pulotang te nilitum tong sekot DGP sir hanche tong nampo athe bo SP sir tanang puteka alang li kapacini tang lo pusipu lasi nilitum piniang bong dampo lasi kedor sadung kelong le teman pusi kami pravin pen dokumen ang cetoni ko la ke nang litum pan akira pe ko mate ilitum bangso asong mate 6x revolutionary federation pen kengkam ka cedor cengpo la si nang litum ta arjap thipen doi gon nilitum ta nang litum long arjap thip si doi lo ningki bi nang ji alam ta velo la si laan pen si nililam thein ton kok lo ke nilitum di sia thu si pik lo ilitum kaching hon nai Union Home Minister Amit Saji phansi nilitum perap iglo lake ilitum Western Bengalore District Commissioner through si nilitum piglo lasi athe pi nilitum ki report lada ka bangke appoint doiko ke chengsia bangke rehabilitation and livelihood support lake सरकार पेन जितुनी की निलितो अफान केडर्स पेन के डांगलोक ऑफिसर्स सतुम आजेहा तुम चेक मते रिहेब के लोंग ले दोलांग स्टाइपेंड पेन के डांगलोक बांगसो पथाक प्राप्तिन पेन बिनांगजी लालो अदुन थुआ बांके केस अपथाक प्राप्तिन पेन एकोर कचे टोका टेंग पेन विथड्रॉ नंगजी मते केस संग पजुत पिनांगजी के थोमांग देंग बांके cultural and heritage protection labang ke ili tumakai non epang ke bang ji along ili tum pindeng sumpot pen kedang lok elami ki pen kedang lok ki joji ang nang ke le asom si theglong lo lasi ili tum ta indigenous people penaka potsi bangso cultural and so culture bangke protection ng pinangji lalo lapen ke ho ke jongpo na bangke lahelo education and youth empowerment athe muni ta tum paprang dumji punote loka charli mate loke theke kenang so lapen ke non ki thurmia we tu raki ho kirim ben ke danglo akaprek akahino atowar ke dambong akundo lasi lahai check and balance ki bidun dia phansi ingdeng thro bang ni tum jong poning lo lapentu ingdeng thro ka bang ke infrastructure and regional development ilitum regional infrastructure hin ke damtang ekora teng pen towar sitame pipon bom lo laso teng si ke bang jiar ni long sitame atokan lo towar kele FG lapen ke engineering college lapen ke law college lapen ke medical college lapen ke Bangalore ason college university sitame prapjin penang pinangji lalo lapen ke indeng froksia bangke ilitum ke claim ke damalo government atum mate administrative atum ilitum along ke cheng pen dijut akacerap mate akaceto ke nangso lasi ingdeng proxy ke laan lo lasi nilitum ke jong pona teng ke laan bet lo